Hambai takuk sonjoino tabugang koinai Kristo halok team no borni zorano nana ni bagay the most wanted team last but not the least ang belai ke tong thogo borok no tini oro man mani bagay borok ana sawo borok last minute se one sugi tini oro sok payo nei kokre kaitor no no chongkha hain bagay norok tini sok payo kaitor no ni bising tui singjo tani khaw kok satung no samong ni bising tui abani yagulo tini ni paithak ni item tongo Dimapur ni representative khoroksa resabnai bo paikangke jeng team song resab lainai choir team rock by Tedul jangmani bising tui abani yagulo paithak ni surimung suribui tini ni pandano painai Hello, check, hello. Hai jotono sari kaham. Belakana khak sangote tong thogo. Noroi baksa sing thansak lai malai mankha. Teba chini kathang kai tona hamairan mu sungno tamga sungno tini ni naitok salte o horno sungno mani bagai. Tapsu zora sungno kathang kai tomani bagai bisini paithak. Hajin sing thangi tongo. Te salni ulong kana chini bisi katal sing mannai. Tamkamani paithak ono sing hai kai tona hamairi lokni sungno thansak lai sep kaham rakhan bagai ang Kokborok ni music festival organized khainai joto committee members no khapangni hamsakma tei chibai norno jingya poro jing Kristo halok ningi tamninge jing thansaklai lobya bsang balok ha tamkan nor platform romani bagai jing belakina talika kaham tamge chini buskango samung sinai kereng tai agini simno kutuklai jingno motivate khainai jino khaba sari tunai resang sinai kasam tei resapne rok tongboyo tei norni buskango jing maba samani jeng belakina sak no jeng talika kaham kapal kahamani jeng wansugo anbe kaito no norun bagi jeng hambairuo te olop mung jeng tangsar nor sabnai golop mung ke jisu se subrai hanai oro sam nor khana kana ke je
Orang sauna mana nor cumi baksa pal baksa ke nor bersab di cuma main khatung lai centini bersab lai na kisah nasing ti ya lembang ni just kok kisah muito clear namu song ke pol room song no botam si hor nang ke jisu je subrai hene bukuk bai kosi ke pia kai tor bono kethini mathangi ti saka hene bukha bai poitok lai ke haken nang mathang jak nen chau ang bini jeng belai kena khatung mo tai tong thogo o kok thai kathang rok no kai tor sno khnaraka jeng man khan bai tini jeng ro mathang jak ngi no jeng basoi kai tor no lok mani bagai o sep ka man mani bagai jeng o kok therung jeng pok thai klaya obo mol brum brum no jini nang mo tong plai tang ni oro samung samne check hello check yang gitar line kisah yang acoustic line siya. Siya gyan dati siya man mo actually pick up ng battery kari. Dini nor nibu sango chini teba palok tong mani jeng mai baksa teba soi ker sap manai khorang kotor klai chini no khasuk sa swingdan bo sokwe manliya bai nor nawan bagai manakar sana tamne ke jeng je tongai rong Battery kari mo battery sarai. Passive. jeng je mansak jeng lop nani na togri jamana jeng sai tongai hambai nor khalok mani bagai Mic check. check Saksang no joliwe, saksang no musuwe, kaksang makrenge, komorna night to fru. Ano lama, ano kuboy, knahor kang mere, chiri koma, buini kokre, Jesus is so bright.
kraka Ohai kubui ale manka Amzan maro kairo maro Sai manka Subraini borok ngui Achai mana Rusaka o Kuira mana Mitaino Mechen maro Sai manka Nini ako Subrayane, Anglesanai, Ali Kubai, Angosinai, Nilhamari, Mitsun Sasa, Rusukubui, Angle Nuka, Mokol Nuya, Nuktang Maro, Yakun Kora, Imtang Maro, Soidom Nisa, Muktang Maro, Sanai Surai, Nini Ako. Ambai, kait lop zat. Chini paithakni item phainani sakang chini bisingo chini borom ganang Sir Utpol Debor Matongo social worker chung bono kisa borom renai han bagai ang bono koinai oro phai stage of phainani bagai tei bono hamjak mani mari risha yaparnani bagai ang koinai chini Reverend Nilmoni Debor Mano phai bono o hamjak mani mari no kisa yaparnani bagai
Hambai sir, nung pai chini pandana masangre mani bagai. Tabuk ang koinai Dimapur ni representative pai resa paina ni bagai. Borok nati kisa kok sana mucungo noroke bo Dimapura thangai kai tono lobna ni jaga mani angai tongkake. Dimapura tongnai chini Kokborok sanai rok borok aro suri layo borok ni mothani mungkha Borok Tripura Baptist Church Dimapur noroke bo thangai aro suri nani mucungo ke aro thangai norok. Aro panda klai mano surubi mano kaitono borok be baksa klai te BTBC ni ngai representative bo phai resa phainai binbu mungka hayung de burma. Hello Che. Hello Che. Hambai zorani bagai. Ang recap na bisa seneng kaham. Zora
terawo oh alok nai keseseneng kaham oh alok nai keseseneng kaham hambai Hambai hayung no BTBC Dimapurni representative no ay tono no teba hamarik laitung tabuk jeng paithak ni resamung resab lainai ang choir team rong no koinai stage of hayi jeng no team resabung resab thani tidul nani bagai abani yagulo chini secretary bo nangmani announcement rok lainai abo paikhang ke paithak ni surimung surinani bagai ang koinai Reverend Bipin Debormano Director Bethany Christian Mission Bosuri Baiman Iagulo no Chini Tini ni Panda Mathak Zangnai check hello Hello.